haino hai lapsok piro getal ya briwo faidike tini angkok tang kaisa simani abono norokno khnarinai aboni bagui puilani simi paithak jora khurungai tongdi tei khnai tongdi ang 2020 1999 rutuk tongo ang 2020 1999 rutuk tongo iPhone X ni jorao Nokia 3810 rutuk tongo soy milk coffee ni jorao ang lal cha nangnai rutuk tongo fridge ni tui nangnai ma jorao ha ni tuk ni tui nangnai rutuk tongo casual dating ni jorao yakromui himnai rutuk tongo Instagram o story share khaile ma jorao kothoma khnanai tei khnaranai rutuk tongo ang 2020 1999 rutuk tongo je borok Gucci tei Adidas rogo simi mojangnaiya je borok sada simple riwono naithoknai mojangnai no rutuk tongo je borok ani khaksa busak nukjakma bai tongthokjangnai abonoya je borok ani busak joto kholobjak ri bai nugui tongthokjangnai rutuk tongo ang baby honey dear nunglai ma jorao oi yangse hini ringnai rutugui tongo ang bike te gari sanlai ma jorao radio thanai rutuk tongo ang 2020 1999 rutuk tongo belai no jakhamu nung ang nono 1998 mankhe hambai paithak jora khnai tongbai mani bagi norok bahai nangjaka comment khlai shahordi tai jaja khangke logi logi no like tai share khaijadi hambai next video o norok bai haino hai kurung finai